Shalom. Horas madihita amang inang, sudah hita huria HKBP sidorame, tamama dok molate hita tutuhata, alabu dope hita mabayan pertanyaan sektor. Nampe di masa kopiton dang bodo hita pajupa dok dongata, alai tomata puji itu hata, nang hita pertanyaan di bagas tabe. Taihuti ma acara pertanyaan sektor, ima di hari Rabu tanggal 12, dohot Jumat tanggal 14 Agustus 2020. Marede mahita sian bukuende nomor 10 itu ayat sada dohot tolu. Hite guar ni debata ama, dohot guar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot guar ni ton di porbadia, na tumapelangi dohot tanoon. Amen. Parangehon hamu manatama di Tuhani, marguru tu sandok lomo ni rohana, marparbuehon parbue marhite-hite saluhut ulaon na denggan, oloy hamu majahoba marhite-hite las ni roha, robe mahamu tujolona marhite-hite olop-olop, haleluya, martangiang mahita. Ale Tuhan debata, pargogo naso hatu dosan, naso marmula naso marujung, di parbagahodo marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus, lehonomu hasesaan di dosa, hati goran dohot hangoluan saleleng nileleng na dihami, asi maroham, lehon mai dihami, say sungguli jala togu-togu rohanami, marhite-hite tondim, asa hulului hami pangurupion sianho, molorope pangunjunan tuhami, say pahot marohanami, asa tung persea hami dihatam, dohot di bagabagam, asa jupang hami hasonangan, saleleng nileleng na, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, amin. Tajahama epistel di pertanyaan tabornginon, iman atar surat di 5 Musa 15 ayat 12 sahatu 10 songonon mahatana. Tung sura mengadop di hodonganmu sahalak heber bawa manang paropuan, ikon onom tahun leleng na ibana mangula diho, tole papitu tauton ikon paluan muboti ibana sian lambungmu. Jala tung sura di paluaho ibana, boti sian lambungmu, dan jadi rumah boti ibana paluaonmu. Ikon buas pangalehommu tu ibana sian biru-biru dohot sian perdegianmu, dohot sian panggilanganmu anggur,
sian luhut naung pinasupasuhon ni Jehovah, debatam tuho lehonomu ibana. Ikon paingotonmu, hatoban do nang ho, na jolo di tanong Mesir, gabe ditubus Jehovah, debatam ho. Alani umbahen hutonahon tuho, hataon sadarion. Alay tungsura dohonon namado tuho, dang dipangidoro haku na yang malua au, ruar sian lambungmu ala holong ni rohana, mida ho doho mida isi ni jabung, ay sonang rohana di lambungmu. Ikon buatonmu masada sigirik, jala turonmu pinggol na di lambung pintu. Jadi hatobanmu maibana rodi sa liling-liling na. Tu hatobanmu perempuan pe lausongonido bahenonmu. Unang poladok roham ala paluamu ibana boti sian lambungmu, ay silopit sian gaji ni halak si pangan gaji, pinanguluhon na ho 6 tahun liling na. Jadi pasu-pason ni Jehovah de batama ho disaluhut na niulam, ido sahat na. Martua doakan na tumangihon hatani de bata, jala na upiopsa, amen. Marede mahita sian buku ende nomor 210 ayat sada dohot 4. Asini rohama dihamu dohot dami. Nasian debata amata dohot nasian anakna Yesus Kristus. Tuhatai. Amin. Horas jala shalom dihita saluhutna. Diborngin di bagasan obbason pajupang dohita di bagasan pertangyangan. Rodo hami manopot hamuak kadamang do dainang diganup jabut tawi. Asa say tumangihon hatani debata. Alani diborngin partangyanganon. Hujahama dihita hatani debata. Nagabijamita di partangyangat tabornginon. Natarsurat di sada Petrus 2 ayat 10 rodi ayat 10 pitu. Songonon ma didok hatana. Uduk mahamu maradopon nasa uhum. Nasinuan dihajol maun. Alani Tuhani. Nang maradopon raja parhuaso pargijang. Nang maradopon panguhum. Akka nasinuruna. Mamicang akka sibahen na jahat.
alai memuji ia siula nadenggan. Ayodo lomo ni rohani debata naing mamarhite sian ulau nadenggan poponan muna hautoon ni halak na hurang roha. Ayak kanang malua dohamu alai unang ma pinakke haluauni mangudingi hajahaton songon akan aposo ni debata matahe. Marhapat tunom mahamus tusasude haholongi ma akadongan habiari mak debata pasanga ma raja. Ido yanggo sahana. Dihita kadonga saha porsiaun tarjou duhita songon halak Kristen di tonga-tongan ni portibion asa patuduhon aka sisean ni Yesus Kristus dohita. Ima aka sibuat dame siulahon nadenggan jala patiurhon aka nahulum natongod di humaliak tabi. Taboto do lam maju zamanon nani genuaran di era digitalisasi. Di kesibukan ni torop jolma ima na berdasarkan informasi teknologi jala mempergunakan internet jala media ni jolma sian portibion dohonon ngalam jonok jolmai laho patupahon akka nabui si bainonna laho patuduhon eksistensi ni hadirionna. Isarani nomor 33 boido berupa aplikasi Facebook, boido berupa WhatsApp asalakku 33 anak. Songoninang akka namar siajar dumobi alani pakkorhon ni virus corona gabe soikon tu sikola be akka danak sian tingkat SD 1 perguruan tinggi gabe dijabu marsiajar melalui daring atau berbagai aplikasi mempertemuan tu pertemuan secara lokal. Taboto do akan positif doi di hamajuoni. Alai taboto do kamanginang. Gudang do di hamajuon namasan waing lam tadi nang aka negatif nyakap pakorhon ni hamajuoni. Isarani nalalap ma holan na mar handphone, mar game, bahkan dipakai akka saranai tu nama bahen hajahaton. Katakanlah menyebarkan berita bohong atau hoax, memfitnah, bahkan menakut-nakuti dan lain sebagainya. Dak terlepas sita sianak kahamajuoni. Alai tutu songon akasisean ni Kristus. Na persea halak Kristen terjodoh hita. Pasiding akka hal-hal ulaun namaralo tulamoni rohani debata di zaman digitalisasion. Alayak kana dingganima. Ido bahen jamita pertanyaan bornginon mangodol hotu hita asa terjodoh hita laho uduk tu lembaga na adong di portibion na mabuat jolmai tu kesejahteraan tu ngolu nadenggan. Didokdo di ayat 10 uduk mahamu maradopon nasa uhum nasinuan di hajol maun ala ni Tuhani
nang maradopun raja parhuaso pargijang. Sudedo hita makarikoton ikonadong aturan. Jala huria na mangulu ima na makajongjokon aturan. Hobar tuhata ni debata. Songonido nang hita halak Kristen. Ikot taratur do nguluta. Idia pehita maringanan. Dari sudut budaya ni halak Batak ikot taratur do. Unang asal di bain. Idu bahen ikon uduk tuaka uhum na tinopan ni jolma ala ni Tuhani. Ala memang aturan itu dibuat adalah untuk kebaikan. Idu bahen terjudulah Kristen asa pauliulihon aka persaoran di tonga-tonga ni masyarakat, lembaga-lembaga, di tonga-tonga ni huria, asa teratur. Uduk tu aturani. Aidang lomo dinguluon. Ikon lomo ni rohani Tuhanido. Jelasianido diuhal aka uhum manang aturan. Nabui mabejol mai asa lam sejahtera nguluna. Uduk tuaka parhuaso pargijang. Nang maradopun panguhum aka nasinuruna mamicang aka sibain na jahat. Na marlapatan di tonga-tonga ni negara ada perwakilan Allah menegakkan keadilan. Katakanlah di bangsot tahun, di negara tahun. Kita hidup untuk memiliki aturan dan penegakan daripada keadilan. Asa melodong aka nadenggan gabi sudenggan di bain. Melodong aka natigor gabi di papeol. Adong parjahat alaidang diuhum. Akau ma si bain hasisiga. Si bain aka hagut turun. Gabi terjadi ma aka nasudinggan di tonga-tonga ni bangso do negara. Hidup bahen Allah memilih pemerintah itu menjadi wakilnya menegakkan keadilan dan kesejahteraan di tonga-tonga ni Portibion. Alanido marhite pertangyanganon akamanginang sudehita mari berlatih, belajar untuk memahami aturan. Walaupun mungkin kita tidak ahli dalam hali, alai pinomat, mampu kita belajar dari sesuatu yang sedang kita hadapi. Anggiat bohita lam matang sebagai murid Kristus. Songon akaruas ni Kristus di Portibion, patuduhon keadilan dan kesejahteraan di tonga-tonga ni pardalanan ni ngolut tabi. Napaduahon nakamanginang asa ngolutta naing tarjou gabi songon akanaposo ni debata. Songon akanaposo ni debata. Ahado na idok na disi, ima akka naung manadda ise na marsuruhita. Taboto do hak Kristenota bukan hak Kristenon yang hanya hidup dalam ketenangan. Ikonadong do taadopi akaragam ni akka hamaolon. Asa disihita manadda makilalahon huaso dohot haguguon ni debata. Marhitito di parbadia na marguguyok kita mengadupi nasa parnguluoni. Sebagai hamba Allah na marlapatan di son, kita adalah anak-anak Tuhan, hambanya yang dalam hidup sehari-hari harus berkenan
dalam perilaku, dalam perkataan, dalam tindakan sesuai dengan kehendak Allah. Lumobi di akka namasa nuaing COVID-19. Unang adong atong napajagu-jaguhon. Ya, merasa diri sehat. HP muluro COVID buah. Pitor gedep. Jadi ikon taratur do. Mematuhi protokoler. Hamba Allah, orang-orang percaya adalah orang-orang yang mau mematuhi. Termasuk mematuhi anjuran pemerintah, protokoler kesehatan, selalu pakai masker ketika kita berhadapan dengan orang-orang di sekitar kita. Pergi kemana, kita harus menjaga jarak, selalu rajin cuci tangan, dan menjaga kesehatan kita tentunya juga akan menjaga kesehatan orang lain. Asa unang pitor mura mahiu madili alai toktong semangat sebagai orang-orang yang telah terpanggil di dalam Kristus. Nah patuluhon akamanginang tarjodu hita asa di hata Indonesia menghormati semua orang, siapapun di sekeliling kita layak dihormati. Tidak peduli golongan apa dia, suku apa dia, kaya atau miskin, pekerja biasa atau mungkin bos. Semua harus dihormati. Menghormati di son adalah wujud nyata iman haporsiauta. Allah memang akan aporsiai ikon saling menghormati. Menghormati di son nomor 8 doi. Buah daripada iman itu harus mengarahkan hidup yang ada damai. Tidak ada kesenjangan. Tapi saling menopang, saling menolong, saling menghormati. Menghormati di sini bukan berarti gila hormat. Tidak. Tetapi menjadi tugas kita. Bahkan menjadi jati diri kita untuk menghormati. Katakanlah hukum kelima dalam hukum Taurat ke-10. Hormatilah ayah dan ibumu supaya lanjut umurmu di bumi yang diberikan Tuhan kepadamu. Sebab kata menghormati di sini adalah ada upah ketika kita mau menghormati orang. Di ngolu siganopari takas doon ikon mangula di hitabi. Mulai hormatan ni dongan iba, ikon hormatan do nang akka dongan. Hidup bahin dang alani na gila hormat. Ya, mulodong gila hormat berarti sudah salah sasarannya. Jadi ikon saling menghormati do. Nah, paupaton tarjodoh hita mangulu di bagasan horong. Sada Yohanes 3 ayat 10 naing mangaraho kita songon akka naporsea akka sisean ni Kristus. Didok di hata Indonesia, anak-anakku, marilah kita mengasihi bukan dengan perkataan atau dengan lidah, tetapi dengan perbuatan dan dalam kebenaran. Lapatanna dang holan manis di bibir. Dang holan di hata. Alai parulaun ma. Meluta patudes tu akajamita minggu-minggu nasalpu. Tumagom ma. Girgir mananginangi. Bakol makatahon. Ahadulapatan ini kita lebih banyak mendengar. Karena ketika kita banyak mendengar, kita mengetahui apa sebenarnya yang terjadi. Tapi ketika kita sudah mengetahui kejadian yang sebenarnya, maka kita akan mengatakannya yang sebenarnya. Jala idunedok ni Apostel
Johannes asa unang maholad di pamangan alay doho ma di perbuatan. Katakanlah didok huhahulungi do Tuhani ninna alay dimusuhi donganna. Ahamay do songoni pergapus do jolma modo didok dihahulungi de bata alay dihosomi donganna. Itu kan holan manis di bibir, holan di hata dui. Alani didok asa terjodoh hita harus saurdut ngulut tahun di pakatayon dohot di pabahenan di hasitongan ni debata. Na palimahon terjodoh hita marhite turpuhon asa biar mida debata. Na mangalehot tu hita hanguluan. Ain waingon ubiaran nama jolma tu dengan na jolma siad debata. Alanido debata uboto sungguh dia pikirata, sungguh dia pangalahota. Naing ma ubiar tu debata. Na mangalehot tu hita hanguluan. Bahkan di dalam hadiratnya, di tongannya ka parmingguon, di tongannya ka pertangiangan, ikon ubiar hita tu debata. Biar dison bukan berarti mertabuni. Tidak. Tetapi menunjukkan diri sebagai orang-orang yang memohon ampun kepada Tuhan. Allah memang retes dohita. Nah memiliki banyak kelemahan. Nah memiliki banyak kekurangan. Di hadapan Tuhan, mari secara terbuka untuk datang kepadanya. Dengan catatan, takutlah akan dia. Mabiar mangula akka nasional mohon ni debata. Artina mangula ma akka ulaun nadingkan. Alanya kamanginang marhite turpu jami taon totu naparpudi di napaunopon tarjodu hita lumobi di bulan Agustus paingotok kita tentang kemerdekaan ni bangsota. Ala didok di napaunopon di ayat naparpudi asa marhapatunom mahamutu sasude hahorongi makadongan habiari madebata pasangap ma raja. Pamaretta gabisada dalad dui papatarhon huasona di Portibion. Tarayahom ma kemerdekaan ni bangsota na papitu puluh 5 tahun di tahun 2020-an. Walaupun dalam kondisi pandemi COVID-19 masih terus mewabah, tetapi semangat kemerdekaan itu harus perlu diuhirhon, disegarkan kembali. Bahwa kita adalah bangsa yang merdeka. Yang tentunya kita berdoa, menghormati pemerintah, nomor 8 dui mendoakan. Tumangyakon pamarita, asaud tegas diaturan, di tonga-tonga ni kepemerintahan na, kepemimpinan na. Mulai siap presiden, tuaka menterina, tuaka gubernur, bupati dan wali kota, camat, lurah, kepala desa, sampai kepada kepling. Odo seada topik doa syafaat ni hitalak Kristen. Bahkan Paulus pemadokon di Rom 10 asa uduk tu panggonggomi. Nomor 8 dohot hita berperan menciptakan hidup yang harmonis, hidup yang menjunjung tinggi nilai-nilai budaya untuk kebaikan, nilai-nilai budaya membangun kemerdekaan itu dengan baik.
membawa orang semakin sadar akan hidupnya, di mana dia adalah terpanggil menjadi orang yang melakukan kebaikan. Secara khusus hapor siaut tahalak Kristen. Dua do keluarga negara Atta. Parjolo sebagai warga negara surgawi terpanggil kita di tonga-tonga ni hadiriotta sonalak Kristen, bahwa kita adalah orang-orang yang sudah diselamatkan dalam iman melalui Yesus Kristus. Keselamatan kita adalah anugerah. Kita adalah orang-orang yang sudah dimerdekakan sian perbudakan dosa, sian hahulumun, sian hamatean. Naung malua do hita. Idu bahid di ayat 10 onom di dok, ayat kanong malua do hamu. Alay unang ma pinakke halua uni mangudingi hajahaton songon akan aposo ni debata matahe. Ya, walaupun kita sudah dijamin ya tentang keselamatan kita, tapi jangan dipakai itu ya seolah-olah kita menjadi orang yang tidak tahu aturan. Gabi lomo-lomo tak toy mak ngapi naluan ni debata hita ngasih sebedu satta gabi lomo-lomo mak daun dangi hadiriota ganu pari ikon masuk do hita tu pertobatan nak penang malua do hita alai tersadari kita hidup dalam berbagai godaan cobaan, tapi hiduplah tetap di dalam salib Kristus, di mana di sana kita sudah dimenangkan oleh kematian dan kebangkitan Kristus. Nah, paduahon sebagai warga negara di dunia ini, kita tentunya terpanggil untuk taat, mau melakukan tugas kita, muridok Yesus menggarar beo, batagarar ma pajak nahobar tu pajak tabi, tahormati ma akka aturan-aturan idea hita maringanan sebagai orang yang terdaftar di salah satu warga dimanapun kita harus taat sebagai warga negara. Ima jauh-jauh ni turpuhona kamanginang marhite-hite nguluta son halak Kristen. Jadi tabuam ma hadiriota son akka naung pinaluan ni debata mabuak kadamion tutonga-tonga ni humaliang ta mertua duhita mulu mangulu hita di bagasan aturan nasiat debata gabi ita dajol mama hita akka siseyan ni Kristus tusido hita tarju atong borhak mahita ahapi profesita pertiga-tiga tukang beca mabuanangkot guru karyawan apapun itu tabuam may gabidalan patuduhon sisean ni debatado hita mabuan kesejahteraan keadilan di tonga-tonga ni Portibion. Tuhan mamasu-masu. Amin. Martangyang mahita. Mauliate Tuhan nunga diluaso barita nauli manungguli paingotok kami. Akan nang malua dohami tutu pinalua ni mudar ni Yesus sia dosa dohot hamatian. Asa tarjodo hami songon akana pinaluam. Dada mangulu di bagasan akal lomo-lomo. Alai udukma tuakka aturan uhum nadong di lembaga-lembaga nadong di bangso do negara nami. Jala tarjodo hami alani haluau nasyakoi Tuhan. Asa hupatu pahami akalomo ni roham di dia pehami mula-ulaun. Ahape profesi nami tarjo mahami pahotton holong ni roham jala mabuan akka hadamion dohot las ni roha. Pasu-pasu mahatam jala mangulam may huhut mangulu di bagasan hadirion nami. Toktong dohubuak kami masa COVID sa pulsia na terus dope mewabah di tonga-tongan ni Portibion. Homa na mangaturhon Tuhan. Ajari hami sudia kana porsia diho
asa taat uduk dia keaturan protokoler, gabi jupahami hahi pason, di tonga-tongan ka persauran nami. Jalau rupi pamaretta nami, toktong di bagasan hajamoton, laho pahotton, akka ulaun nasida memberantas COVID-19 asa ditikina boy bebas bangsonami sian pandemi COVID-19 jala mulak kami muse tuak kaulaun na di bagasan akalas ni roha lumubi mamuji pasangap guarmu marhite-hite kapartangyangan nang parmingguan asiroham Tuhan go di homa ngulunami lumubi di borngin na holomon marhite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ta paradima edeta nomor 450 ayat 1 2 ihutusian non martangiang pangudianon ma sian inanami nyonya simbolon boruhuta soit. Martang yang mahita, ale amanami nambarha bangsa di Banua Ginjang, toktong dohami mandok molea tetuho ale amang, siala asi dot holong ni roham, nasai mandongani hami, mangaromoti hami, di bagasan parnguluan nami si ganupari, tarlubi sahatu tikyon ale Tuhan, dilehon hodo hami hahipason, tarlumobi di namasan waingon ale Tuhan, adanya virus corona yang masih ada di negara kami, juga di dunia ini ya Tuhan. Ale toktong dohami mandok mulia tetuho ale amang, siala asidot holong ni roham, sahat ditikyon hami di bagasan hasehatan. Boy dope hami marsaur ale Tuhan, mamuji pasangapon guarmu nabadiai, marhite-hite partangyangan nami, nang pe ale Tuhan, dang boy hami pajupang dot, akadongan nami saha porseaon, yang biasa kami lakukan marsaur tu bagas ganup ruas. Ale Tuhan dileokodo hami habisukon, marhite-hite pelayanan teknologi yang sekarang ini, Engkau memberikan kami hikmat bijaksana sehingga kami dapat memuji dan memuliakan namamu melalui partangyangan online. Suang-songonnya ale Tuhan, mandok mauliate dohami tuho, ala asidot holong ni roham diramoti ho dohami, mangula di bagasan parnguluan nami si ganupari, tarlumobi diramoti ho dohami ale Tuhan,
Lao mamuji pasangapon guarmu nabadiai marhite-hite parmingguan nami naung dipuka di huriam HKBP Sidorami. Saya ramoti maale Tuhan amang dohot inang pangulan nagop tiki na mangula di huriaon. Songoninang amang dohot inang parhaladom do sude akadewan ale Tuhan. Lehon nasida hasehatan bisuk nasiakoi. Tarlumobi amang pandita nami na mga lehon hatam nauli di bagasan partangyangan di Tikion amang pendeta Lubis say homa ale Tuhan na mga romoti nasida dohot keluarga lehon habisukon ale Tuhan, cukupkan segala sesuatu yang dibutuhkan untuk keluarganya Bapa. Begitu juga kami berdoa agar Engkau tetap menyertai kami ya Bapa, terkhususnya jemaatmu yang memuji dan memuliakan namamu di bagasan parmingguan nami. Sepadao maale Tuhan virus corona sian sude jemaat asaboy hami toktong ale Tuhan mamuji pasangapo di huriamon. Padao ma aka virus-virusi sian hami ale Tuhan alay molope tung soboy dope hatop hilang. Tuhan juga yang memberikan kami hikmat bijaksana agar kami dapat mengikuti protokoler yang dari pemerintah, menjaga kesehatan dan mengikuti segala peraturan yang diberikan oleh pemerintah untuk mencegah COVID itu masuk ke dalam diri kami masing-masing. Nang songoni pemerintah nami ale Tuhan, sehoma nama ngalehon habisukon tunasida asaboy mengatasi semua permasalahan yang ada di negara kami ini. Kami juga berdoa ya Bapa untuk ruasmu pribadi lepas pribadi, keluarga lepas keluarga. Saya ramoti ma'akaulau nami ale Tuhan, asaboy kami menjalankan, melaksanakan kehidupan kami, cukupkan segala kebutuhan kami, marhite-hite ulau nami ale Tuhan, manangahape ulau nami asaboy kami tung berbagi kepada orang-orang yang membutuhkannya, terlebih-lebih untuk memuji dan memuliakan namamu ya Bapa. Bapa yang baik, di malam hari ini pun di dalam kami tidur di perbaringan kami masing-masing, Tuhan juga yang melindungi kami, menemani kami, jauhkan kami dari segala yang tidak baik ya Tuhan, dan besok pagi Engkau bangunkan kami dengan nafas kehidupan, kesehatan yang Engkau berikan kepada kami. Bapa yang baik, berkati kami keluarga lepas keluarga, pribadi lepas pribadi, agar kami dapat melaksanakan segala kehidupan ini di dalam kasih setiamu. Dan Engkau juga tanamkan kepada kami ya Tuhan untuk tetap saling mengasihi, saling menghormati antar sesama kami. Bapa yang baik, banyak dosa yang telah kami perbuat, tapi kami yakin dan percaya Engkau Maha Pemaaf ya Tuhan. Ampunkan segala dosa kami agar kami layak mendapat berkat-Mu. Terpujilah namamu hari ini sampai selama-lamanya. Dalam nama anakmu Tuhan Yesus Kristus kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Tapuji matuhata marede mahita nomor 450 ayat 1 dohot tolu laos tapasaha ma peleata tu debata. Yesus, Idona
Martangyakon mapiliata, martangyang mahita. Ali de bata amanami na di banua gijang, hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggad dohot nasa ulibasa na mauli utus. Pasahat tami masian na nilehon mitu hami pilihan nami tuho, say jalo may gabi uap na hutsus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti, asa huparhaseang hami pilihanon, pati bulhon harajaom mo di tonga-tonga ni huriam, dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim, asalam hutad dahami gudang ni silehon-lehon mitu hami, asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Rak mahita di tangiang hatopatay. Alea manami na di banua gijang, say pinarbadia magwarno, say Roma harajaun, say saut malomoni roham di banua tungaos songon na di banua gijang. Lehon matuhami sa darion hanguluan siapari. Sesa madusa nami songo panesa nami, didusa nidongan na mardusa Tuhan. Una kami tugihon tu pangujunan, palua mahamisian pangago, ay hudu na punah rajaun, dohot haguguun, rudi hasangapon saliling-liling na. Amen. Asinirohan ni Tuhan Yesus Kristus, dohot holong ni rohan ni debata ama, dohot persauran ni todi parbadiai mga ramoti, jala mamasu-masu hamu saluhut na. Amen. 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 Horas madihita saluhut na.